Cupet lemon bak ceureumen. Teubiet tôb ulèe luwa bilék agak. Trok lam bilék jajar ida ada nyang meulhat. Duek teuk cupet lemon, cungke lé bak idong nyang buet. Syekh Barsesa 70 thon geukhaluet. Tapi watèe maté Syekh Barsesa hana göt. Maka bèk bangga deungon ibadah. Leubeh hayeu ibadah Syekh Barsesa. Bèk bangga ngon makrifat. Leubeh hayeu makrifat Bal'am bin Ba'ura. Bal'am bin Ba'ura, pandangan gobnyan teumbus Lauhil Mahfud. Teumbus Lauhil Mahfud pandangan geuh, Bal'am bin Ba'ura. Tapi watèe maté hana göt cit. Bèk tabangga deungon ileumèe, leubeh hayeu Iblih. Bèk tabangga deungon toe ngon ulama. Bèk tabangga deungon toe ngon ureueng malém. Leubeh toe Kirkirah, pembantu Rasulullah. Tapi nyang tanyoe takutkan peue atra, teumaté ék meurumpok bak iman peue han, nyan nyang meragukan tanyoe. Nyan nyang meragukan tanyoe. Uroe nyoe tanyoe bina keumampuan peurunoe gob. I gob carông dalaé, peurunoe dalaé. Nyang carông rukon, peurunoe rukon. Nyang carông kitab Arab, peubeuet kitab Arab. Nyang carông kitab Jawoe, peubeuet kitab Jawoe. Nyang tujuan sama. Nyoe hana, nyang Arab peugah salah Jawoe. Nyang kheun lom, teungkuan. Jawoe lom jak. Nyang keu nyan akai. Nyang keu jeuet teuh troh ureueng geujak mè aneuk geuyue rajah bak tanyoe, até taploh seu-uem aneuk gob. Ureueng awai, Fatihah geubaca, geupruh, insya Allah puléh seu-uem. Karena beda ileumèe banyak dengan berkah beda. Beda, jauh beda. Meunyoe hana beureukat, contoh Iblih. Kiban malém Iblih, kan hana beureukat ileumèe. Sombong. Maka jih tanyoe 7 tamah 3, 10. 5 tamah 5, 10. 8 tamah 2, 10. 4 tamah 6, 10. Mandum 10, man cara tamah beda. Dak taseumeubeuet kitab Jawoe rukon seumayang ka 13 cit. Taseumeubeuet kitab Arab ka 13 cit. Jadi bèk tapeureundah, bèk saling menghina, mencaci, merendahkan, bèk. Apalagi kadang-kadang tanyoe tameupaké laén-laén alumni. Alumni nyoe peugah ka salah alumni jéh. Alumni nyoe peugah salah alumni jéh. Jadi meunyoe tanyoe teungku ka tamiyuh, ma ureueng gampông ho jak. Nyoe keu nyoe payah takheun la tastalih, hai talih model nyan. Kadang-kadang teumeureumpok aneuk muda lam keudè kupi. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Sehat, Teungku?" "Alhamdulillah, sehat." "Pat neuwoe, Teungku?" "Lôn woe seumeubeuet." "Uma gèt, Teungku. Neuduek, Teungku. Neupajoh mi, Teungku. Neujép wie, Teungku." "Gèt, insya Allah." Nyan aneuk muda nyang jutôh-jutôh sawét. Meurumpok sabe-sabe teungku, mata saboh teurak martabak, saboh teurak mi. Sabab jih laén, laén malém. Cit tamong keu nyoe. Jeulaih. Hana jeulaih, hana jeulaih. Nyan woe seumeubeuet kitab Sirus Salikin lom. Teumeureumpok goh hana jeulaih. Padahai Sirus Salikin nyan peulom ka jilid lhèe peuet nyan cit bah tasawuf saja dalam. Tapi teumeureumpok goh mandum hana jeulaih. Keujeuet tameuratéb meukeubôh-keubôh babah. Bom sabah putôh-putôh sambông. Tapi akai hai tem gét. Nyoe keuh nyoe nyang keupayah tabeunah diri. Ureueng gampông bèk peugah salah gurèe, gurèe bèk peugah salah ureueng gampông. Sama-sama geutanyoe jalan menuju ridha Allah. Tanyoe mak-mak nyang kana gurèe, terimalah gurèe. Oh, gurèe kadang roh geuék moto. Gurèe roh geuék Honda. Gurèe roh geupeugah rumoh. Bèk marah. Kareuna gurèe nyan ka geupeuduek bak makam tajrid. Ureueng makam tajrid tanpa beurusaha péng dum. Ci kalon watèe geupeuék lé Allah, na soe sangka. Abu neukalon abu-abu dum. Buet khaluet meuratéb keudroe, seumeubeuet meuratéb, seumeubeuet meuratéb, khaluet keudroe nyang buet. Moto Lexus ék. Moto Lexus. Saboh M leubèh yum. Itanyoe tajak u blang, luhok-luhok lam punyueng, Chevrolet meurumpok ék. Makam tajrid. Makam tajrid ngon makam asbab. Makam tajrid berarti meureumpok péng tanpa berusaha. Nyan makam tajrid. Makam asbab baru meureumpok péng peugöt seubab. Peugöt seubab ilèe. Peureulèe péng, meukab boh jeuruek, peugöt seubab. Peureulèe péng, jak u glé, peugöt seubab. Peureulèe péng, peugöt seubab. Nyang geukheun makam asbab. Cuma, sigohlom geupeuék bak makam tajrid, bèk ék. Sigohlom geupeuék, bèk ék. Watèe ka geupeuék, bèk treun. Nyan na lagak. Watèe ka geupeuék, bèk treun. Sigohlom geupeuék, bèk ék. Bèk singoh ka hana jak lé u blang, pakon hana jak u blang lé? Tajrid. Nyan meugriet kon tajrid. Watèe ka geupeuék, bèk treun lé. Watèe gohlom geupeuék, bèk ék. Nyoe keuh nyoe dewan guru, gurèe-gurèe. Droeneuh ka geupeuék lé Allah bacut-bacut. Bèk gadôh neuh. Bèk singoh itanyong lé murit, "Ho teungku jéh?" "Hana lé geuh, ka gatarék rambu." "Aku, ya Allah." Hana seumeubeuet lé. Hana lé. "Ho teungku jéh?" Hana seumeubeuet lé. Droen ka geupeuék ka treun. Droen nyoe wan peugah teungku, mubu beungoh hana meupat teungku. Bu beungoh hana meupat, tapi pruet hana sakét. Ureueng nyang meupat bu beungoh pruet sakét. Ureueng duek lam dayah, ie kulah keu jih, tapi hana sakét pruet. Tanyoe nyang jieb-jieb ie nyang steril, apa, steril lom ie, tapi pruet sakét. Beureukat ie kulah, beureukat. Nyang keu jih nyang gohlom-gohlom göt ingatan jieb ie kulah beuleu. Bagah gleh ulèe nyan. Ie kulah ubat. Pakon ubat ie kulah? Kareuna nyang wudhu i dalam hana tusoe. Hana tusoe. Allah geusöm ridha bak sigala keubaikan. Ubena keubaikan na ridha nyang geusöm, pih hana geupeugah teuntang teuh. Supaya ubena keubaikan mangat tapeubuet nyak keunong ridha Allah. Dua, Allah geusöm murka bak mandum maksiet. Pakon? Supaya ubena maksiet bèk tapeubuet teuka keunong murka. Keulhèe, Allah geusöm aulia bak mandum makhluk. Supaya sesama makhluk bèk menganggap hina, bèk menganggap remeh, takot aulia. Iji aulia kon jeuet peugadôh droe mantong. Boleh saja aulia ureueng jak u blang. Karena makna aulia inan ka gleh that até, ka zuhud bak donya, nyan aulia. Wali, wali. Hai tanyoe wali cit, wali murit. Wali tanyoe. Han geubi peureundah gob, han geubi menghina gob, han geubi caci gob, takot-takot aulia. Karena Allah setiap makhluk na nyang geusöm aulia sidroe, tapi han geupeugah. Nyang keupeuet, Allah geusöm Lailatul Qadar bak malam Ramadan, supaya tiep malam Ramadan mangat tajak taraweh, mangat meurumpok Lailatul Qadar. Nyang keulimong, Allah geusöm nama-nama nyang agong bak nama-nama Allah, supaya ubena nama-nama Allah mangat tabaca meunyak meurumpok saboh nama nyang agong. Teuh nama Allah nyang 99 boh lam Quran. Baca mandum, tapi na saboh nyang geusembunyikan, supaya tabaca mandum mangat meurumpok nyang agong di dalam saboh. Geusembunyikan saboh. Até limong, nyang lôn neuk cok inan ma, ayah, Allah geusöm aulia bak sigala makhluk, makanya ie kulah hana tatusoe su po jaroe bunoe nyang wudhu. Nah, maka jih ie kulah beureukat, jieb ju ie kulah. Dilée na saboh rumoh ayah na sinyak dalam keuadaan posisi lumpuh sakét. Lumpuh sakét. Dua tinggai dalam padang tandus, hana ureuëng, dua geuh ngon ayah, aneuk manyak lam kama lumpuh. Tiba-tiba lewatlah segerombolan ureuëng berpakaian putéh, jubah raya-raya, pakai surban-surban, lewat dalam padang tandus, itok-tok pintoe rumoh ureuëng agam bunoe. Tok-tok pintoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geubuka pintoe. Ban deuh geukalon ureuëng meusurban, meupakaian jubah putéh, iteubiet su lam babah ureuëng agam ureuëng tuha nyan. Subhanallah, subhanallah. Mujahidin, mujahidin perang sabilillah. Mujahidin, mujahidin. Tafadhal, silakan. Silakan masuk, silakan. Tamong, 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 tamong. Geuyue tamong awak mujahidin bubé raya. Meusurban-surban, lagak-lagak. Troh dalam, itamong awaknyan mandum. Itamong mandum rata kama jingeuek-jingeuek mandum. Dudoe kheun lé ayah nyan, "Nyoe mumpung kana keuadaan karab meugreb, jinoe tapajoh khauri ilée, lheueh tapajoh khauri, udhu, lheueh udhu, seumayang, lheueh seumayang teuk beurangkat lom, beurangkat lom bah." Geuseudia makanan, geuseudia udhu. Geuseudia udhu keu ureuëng nyoe mandum, lheueh pajoh makanan udhu, lheueh udhu seumayang. Lheueh seumayang ibeudôh ureuëng nyang beujubah-jubah putéh bunoe iteubiet jak lom. Ka treb lambat laun padum uroe iwoe lom. Nyang beujubah putéh nyan iwoe lom. Tok-tok pintoe lom. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nyang buka pintoe ka keuh lé ayah, sinyak nyang lumpuh nyan nyang buka pintoe. Ibuka pintoe lé aneuk manyak lumpuh, ikheun lé ureuëng nyan, "Ayah, na i dalam." "Nyoe nyang sakét uroe nyan?" "Iya." "Tamong, tamong, mujahidin, mujahidin, perang sabilillah. Tamong, tamong, mujahidin, mujahidin." Tamong u dalam. Lheueh tamong u dalam, geubi makanan lagée biasa, duek-duek, roh itanyong lé awaknyan. "Nyoe sinyak nyoe nyang sakét nyoe peue ubat neubi?" Geuklik ureuëng tuha bunoe, geuklik ueh geuh. "Seubeunarnya sinyak lôn treb ka sakét. Macam ubat ka lheueh lôn bi, ka lheueh lôn usahakan rata tabib. Tapi alhamdulillah, watée saboh uroe gata tatamong keunoe bak lôn, wahai mujahidin, gata lôn bi makanan, gata lôn yue udhu, dan watée taudhu gata di miyueb teumpat udhu na lôn theun ayan ember. Leupah tabeurangkat gata, wahai mujahidin, lôn cok yue udhu gata, lôn seumanoe sinyak lôn, lôn bi keu sinyak lôn. Allah neubi puléh sinyak lôn sehingga jeuet dibeudôh nyoe keuh nyoe beureukat yue udhu, wahai mujahidin." Iklik awak mujahidin nyan jisujud iklik ubé raya. Sara iklik peugah, "Kamoe kon mujahidin peurampok. Kamoe seubeutôi jih kon ureuëng mujahidin, kamoe kon ureuëng prang sabilillah, kamoe nyoe peurampok mandum. Kamoe tamong bak rumoh droen masa nyan hana jadeh kamoe rampok, kareuna kamoe tulak pintoe deuh kamoe kalon aneuk manyak lumpuh, han teuga kamoe rampok maka kamoe teubiet. Seubeutôi jih kamoe kon mujahidin, kamoe peurampok. Nyang membuat kamoe uroe nyoe teuklik, nyang membuat kamoe uroe nyoe meunangis, pakon ié uduk peurampok jeuet keu ubat." Rupanya ayah bunoe gét that-that até keu gob. Watée geubuka pintoe bunoe hana niet geumeubacut pun keu ureuëng nyang jahat. Asai geubuka pintoe niet gét that-that niet geuh. Hana teuingat keu ipoh lôn, hana teuingat keu idheuet lôn, hana teuingat keu icok ata lôn. Watée geubuka pintoe teubayang mujahidin, seunang. Nyan, rupanya dum ié uduk peurampok jeuet keu ubat, apalagi ié uduk teungku-teungku nyoe. Model beungoh geukalon ureuëng hana geulôb lam kulah. Nyang geuteungoh lam kulah geucok andok tamong lam bilék lom. Beudôh tanyoe meuta-uduk teuk, peujeuet mamèh ujong ié kulah. Makanya ié uduk nyan na keubeurkahan. Peulom tanyoe ya bék peugah-peugah gatai kumeun bék, jieb ju. Insya Allah jeuet keu ubat. Makanya goh teuntée hana taturi seupo jaroe nyang jeuet keu ubat lam kawan hana turi. Lagée lheueh pajoh bu pakon geuyue piep meunan jaroe sineuk-neuk. Sabab na sineuk nyang jeuet keu ubat, tapi hana turi. Tapi meunyoe tapiep jaroe ikeue ureuëng beuet hana peugah sapeue geuteupeue. Tapiep jaroe ikeue ureuëng hana beuet nyang hék teuh. Teungoh tapiep-piep jaroe kheun ju, meunyoe deuk boh bu lom bék piep-piep jaroe. Teuh ureuëng hana beuet ikheun keunoe ureuëng gampông. Makanya peunteng that jak beuet mak. Mak na beuet gampông? Alhamdulillah. Jak beuet, ayah juga beuet. Rugoe mak abi jauh-jauh geujak duek keunoe bak tanyoe. Syukur alhamdulillah, aneuk-aneuk kamoe ho jak. Seukian banyak dum aneuk-aneuk miet di luwa lalo-lalo wét-wét. Maka meunyoe na Kapolsek dalam, Danramil nyang na dalam, tolonglah Pak, neuseutôt awak nyoe meugreb babak keudée nyang iduek-duek hana ijak beuet. Neupeudong honda daruet di sampéng. Meunyoe Pak Kapolsek jak ngon Danramil hana payah meugeudhôt pih. Tinggai geupeudong Honda geutamong lam keudè kupi, geusalop bajèe, bulat iplueng. Pakon, ata geusalop na peue deuh. Deuh beusoe putéh. Nyoe kamoe teungku salop, di ata salop princun deuh. Hai plueng aneuk miet, hai plueng. Ikheun lom teungku deuk neupajoh mi lé teungku. Makanya Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, neujaga awak nyoe Pak siat. Lheueh-lheueh mugreb, uroe Jumat neuwét sigoe, Pak. Neuwét sigoe. Nyang hana-hana jak Jumat, na, neuyue jak Jumat. Neubantu agama Allah deungon na jabatan. Enteuk saboh saat Bapak pensiun teuk. Watèe nyan lét-lét awak nyoe lét wak droen teuk, nu dudoe teuk. Maka jinoe seumantong na, meunan cit Bapak Camat. Seumantong berlaku tanda tangan, neutanda tangan laju untuk membantu agama. Bèk singoh watèe ka pensiun, watèe ka meukhok-khok, baru tanyong bak pemimpin, "Abi, peue pajoh kuteken?" Kheun Nabi hana lé teken, woe maté rateb, preh meuninggai teuk. Jameun watèe na jabatan tayue teken nyoe hana tem, tayue teken nyoe hana tem, alasan hana nyoe, alasan hana jih, le that alasan. Jinoe karab maté baru seutôt teken lom. Preh geuteken malaikat lam kubu droeneuh. Makanya Bapak Camat bantu agama. Seumantong na Bapak Geuchik lam gampông bantu agama. Bapak Sekdes, tuha peuet duek musyawarah, pat-pat dana-dana nyang jeuet ipeugöt dari peraturan pemerintah, nyang jeuet tasisihkan teumpat pendidikan, tabantu. Sama-sama, teungku bantu seumeubeuet, masyarakat bantu péng. Mak-mak jak u blang, na mudah raseuki lam blang, intat saboh-saboh kaleng u dayah. Bantu dayah, kan keu teungku, keu generasi tanyoe. Dayah na lam gampông, aci buleuen Ramadhan gurèe hana geuwoe. Neukiban meulasah droeneuh singoh. Malam pertama seunang. Allahu Akbar. Paih gagak su. Bismillahirrahmanirrahim. Umat makmum. Ureueng inong kan geuteukeubie, tabeng geusalop, thoi mum. Geucukéh ngon, soe lé imum nyan? Nyan kan dewan guru bak dayah Abi nyan. Pane ureueng nyan? Aduh ni. Ku ya Allah, gata that su geuh. Nyan latée ureueng inong, ya Allah, beu geuteumé buka puasa rumoh lôn, ya Allah. Man sapoh até nyang han seunang, mak. Makanya kok brat bahagia gampông nyang na dayah. Alian ikeue lom mak ulèe miet. Subhanal malikil ma'bud. Subhanal malikil maujud. Paih brat teunang. Nyan ureueng gampông laén, apalagi generasi gampông tanyoe. Oh, ku ya Allah. Sineuk seulama idong dayah enteuk, pasti lam gampông nyoe na nyang jeuet dong imum. Yakin mak lôn peugah, yakin na nyang jeuet dong imum. Kenapa kon? Lam dayah hana imum idong ju jih. Kileungon, ingat tanyoe-tanyoe aju agak hi bacut. Ka hi teungku imum dah. Ka hanjeuet leuho hana payah meusu. Rukon-rukon aju sama. Aku bak idong-dong lam dayah sampai ka iboh na teungku imum jih. Sampai ibeuet kadang lam dayah nyoe dari thon 2020 sampai 2028 singoh, jih iteubiet u luwa ka malem. Buet lam dayah, dan imum wak uroe. Tatanyong pane pat gampông neuh? Lôn gampông dayah. Mana jak tho? Aneuk lôn. Lôn dari dayah, woe rumoh pajoh bu gisa basa, woe rumoh pajoh bu gisa basa. Ngieng lôn. Man pakon ka mondok aju? Hai rumoh sampai dayah udah mondok sama cit. Tapi na tapi. Meunyoe tamondok lam dayah kan beda. Beda. Nah, makanya nyoe mak na dayah lam gampông raseuki ron. Pak Geuchik raseuki ron. Mandum raseuki. Karena Allah ka geuneuk bi gét. Tapi dayah nyoe ibarat layang. Turi layang mak. Meunyoe kamoe kheun Aceh Timu geulayang. Na awalan geu, akhiran yang. Jadi layang mak, watée tapeuék lam angén lam blang, nyoe watée ipeuék lé ngon, itôb lé ngon wateuh, nyan meunyoe layang ilakée beuneung bi. Bi, ka ilakée beuneung bi. Tapi meunyoe hana bi, kemungkinan banyak. Yang pertama, teusie jaroe. Yang kedua, patah tuleueng layang. Yang keulhée, putôh layang. Karena neupeutheun beuneung. Meunyoe ilakée, neubi ju. Nyan meunyoe ka neubi, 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 itu meuang ateueh, jeuet tiek aju beuneung, jak woe jak peujoh bu, hai treun lé. Kai teumé nyan ateueh, hai treun lé. Dayah sama. Geubeudôh Abi geupeuduek rapat kadang sithon sigoe. Ngon wali murit, ngon peurangkat desa. Geukheun sikrek, meunyoe na mudah raseuki, neupeugét kulah teumpat uduk saboh keu aneuk inong. Awak nyoe hana pat yue uduk. Mandum peutheun, meusaboh hana soe jok seumén, meusidroe hana soe jok seng, meusidroe hana soe jok beusoe. Mandum peutheun, keumungkinan banyak. Meunyoe kon maté dayah, gadôh Abi. Nyoe kon gadôh Abi, dayah nyoe meurôh-rôh. Tapi watée geupeuduek rapat, mandum soe seuôt. Padum Abi kira-kira ukuran? Hai reuncana 10 kali 5. Gét, bak lôn limong boh sak seumén. Bak lôn na beusoe dua bak. Bak lôn na seng 10 ôn. Bak lôn pulan. Ka abéh kheun bak lôn, bak lôn. Ka abéh mandum? Ka. Abi peugét sampai seuleusai ju, lôn tanggong mandum. Nyan nyang kulagak. Hana soe peutheun. Lheueh peugét teumpat uduk, uduklah para santri. Malém uroe kiamat, nyang tamong syeuruga, peuet droe golongan meuikot-ikot bak pintoe syeuruga. Mandum han tem tamong. Ka tamong, ka tamong, tapi han tem. Ka meukalon-kalon, ngieng lé u likot. Tamong ju. Hai lôn. Hai syeuruga nyoe kon neuraka po hai. Hai lôn. Peue nyang ék? Masalah jih hana meusoe tamong. Kheun lam kawan, meunyoe meunan ureuëng syahid tamong. Karena ureuëng syahid gét that. Karena ureuëng maté syahid, nyawöng langsung geucok lé Allah. Nyang laén geuwakil bak malaikat. Jadi, ureuëng syahid tamong. Sabab ureuëng syahid watée maté hana seumayang, hana seumanoe. Karena darah-darah nyan langsung ju. Gét that. Meunyoe tanyoe maté, na seumanoe, na peugafan, na seumayang, na tanom. Ngieng hana, dua boh hana. Gét that. Gét nyang phon. Ka ureuëng syahid, phon. Hai lôn. Hai boh hai ron gét that. Hai lôn. Peue jeuet? Malée ngon ureuëng peurunoe lôn. Gobnyan nyang peubeuet lôn jameun. Geupeugah ureuëng geuyue muprang syahid, yue prang syahid. Geupeugah meunyoe muprang, meunyoe deuh musôh bék plueng. Meunyoe plueng, meunyoe keunong rak likot kon syahid caheueng teuh. Maka geupeugah bak lôn watée nyan, meunyoe muprang beulillah, meunyoe muprang bék meuharab, bék harab harta ghanimah, meunyoe muprang beulillah, nyoe keuh nyoe ma ayah, watée takalon teuntra Palestina muprang. Pakon ureuëng nyang geutôb muka mata nyang deuh? Karena ureuëng nyang pingin ikhlas lam prang. Kon yo geu Zionis, kon yo geu Israel, kon yo geu Yahudi, kon. Pingin ikhlas lam prang. Bék itu soe-soe tembak pesawat, bék itu soe-soe tembak moto tank, bék itu soe-soe tembak komandan Yahudi, bék itu soe-soe nyang tembak kerumunan Yahudi, bék itu soe. Meunyoe itu soe mangat ipujoe, bakai pujoe keumang punyueng. Jadi ureuëng nyan hana pingin ipujoe-pujoe, maka geutôb di muka ka hana meusoe tembak. Nyan ureuëng nyang muprang lillah. Man tanyoe teungku, tanyoe kon tum, soe tembak lôn. Langsung lôn. Nyang lheueh tembak ho, bék tanyong lôn. Bulat tabloe. Ureuëng Palestina ikeue moto tank keudeh. Bah anco badan lôn, bah putôh ulée lôn, bah anco sapai lôn, bah anco paha lôn. Rela lôn peuanco badan, padahai badan nyoe meuhai, tapi balasan leubeh meuhai daripada badan, yaitu syeuruga. Cocok geupeuanco nyang meuhai, karena balasan leubeh meuhai. Itanyoe nyang peuanco hana mampu. Tapeuanco badan, balasan murah. Gara-gara hana jadeh ngon sinong nyan ka ék cong tiang listrik. Ék tiang listrik, gurôk uyueb patah, meuninggai, maté, anco badan gara-gara sinong nyan. Meunan cit inong gara-gara hana jadeh ngon teungku nyan ka jép Baygon. Tamong lam kama, cok taloh gantung droe, teusuet lidah-lidah, maté. Peuanco badan demi abang nyan, demi teungku nyan. Entah ureuëng agam sidroe, entah ureuëng inong sidroe. Donya kon ubé sandeng, Cikreuling beutroh Aceh Utara. Hana mampu jak panco-panco badan. Jak mita laén. Meunan ureuëng Palestina keuikhlasan lam prang. Maka geupeurunoe lah prang syahid. Cara muprang nyang meurumpok prang syahid, bék plueng dan muprang beulillah dan muprang bék meuharab, bék harab harta ghanimah, tapi prang lillah, baru meurumpok pahala syahid. Dan nyang taprang nyan kafé harbi, kon kafé zimmi. Kafé harbi muprang, meuninggai, meurumpok pahala syahid. Lagée Saidina Hamzah muprang. Saidina Hamzah muprang, itombak lé Wahsyi, tumboh dadah. Wahsyi nyan lamiet budak berkulit itam, tapi cara tombak teupat that. Dudoe ka icok lé Hindun. Ikheun lé Hindun nikah Wahsyi, meunyoe ék ka tombak salah sidroe di antara dua, meunyoe kon Muhammad Hamzah, barangkali jeuet. Meunyoe ka teumé tombak salah sidroe, kah merdeka. Ibeudôh Wahsyi, itombak teuk. Cukôp jiôh idong, teupat ipo. Keunonglah dada Hamzah. Saidina Hamzah. Teuplah dada. Inan laju meuninggai. Rupanya ijak lom gohlom göt seb beungéh. Iplah dada, ipajoh jantong-jantong. Nyan ban brat that-that beungéh keu Saidina Hamzah. Sinan kheueh Rasulullah watée geudong binéh janadah Saidina Hamzah, geukheun lé Nabi, "Preh teuh saboh saát." Maka watée nyan kheueh brat nyang muprang Saidina Hamzah nyang keunong tombak. Nyan model-model nyang prang syahid. Geujeuet prang syahid hana beurangkasoe-kasoe ureuëng. Ha, nyang prang syahid. Beda pahala syahid, nyoe pahala syahid beda. Nyoe pahala syahid watée maté ka meurumpok lam kubu. Le pahala syahid, meuninggai tutong, pahala syahid. Meuninggai karam, pahala syahid. Meuninggai meulahirkan, pahala syahid. Meuninggai diilanyai gob, pahala syahid. Meuninggai sakét pruet, pahala syahid. Meuninggai sakét seu-uem, payah peuéh lam uem pisang, pahala syahid. Meuninggai teungoh sakét baca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, teungoh sakét lam rumoh sakét. Meuninggai pahala syahid. Teungoh sakét baca surah Ikhlas, Qul huwallahu ahad sampai habéh, pahala syahid. Sidroe ureuëng agam galak keu ureuëng inong, han geuteupeue peugah-peugah sampai meuninggai, pahala syahid. Galak hana peugah, galak, galak peundam, galak sampai meuninggai, pahala syahid. Sidroe ureuëng inong pun galak keu ureuëng agam pun han geuteupeue peugah sampai meuninggai. Ureuëng agam galak keu ureuëng inong pun han geuteupeue peugah sampai meuninggai, nyan pahala syahid. Man lagée awak nyoe teungku cok gampông imé sampai trok ujong blang, teukeudi mupok honda, ék syahid, nyan hana peugah ilong. Pu syahid, pu caheueng nyan ho. Makanya nyoe nyang pahala-pahala syahid. Lagée meuseue ureuëng inong melahirkan meuninggai sinyak. Nyan meunyoe meuninggai sinyak dipreh droeneuh uroe kiamat. Tapi meunyoe meuninggai droeneuh, pahala syahid. Dak jeuet bék neuklik, teuh meuninggai sinyak bék neuklik. Neuridha ju keudeh. Neugusuk mantong neuk seulamat tinggai beuh, seulamat jalan. Sinyak memang ék noe azali beuh, ék noe keuteuntuan, ék noe neuk teken kontrak lam kandongan lôn beuh, ék noe sagai beuh, seulamat tinggai, seulamat jalan. Singoh preh mamak bak ulée titi beuh. Ha, preh mamak ayah sampéng. Preh mamak lôn hana kayue preh. Entah teuka preh mamak, entah saboh sidroe kah sinyak. Kan ka tamah bék uteuk preh mak ngon ayah. Ha, meunan. Jadi, meunyoe meuninggai sinyak, ipreh droeneuh. Meunyoe meuninggai droeneuh, pahala syahid. Nyan pahala-pahala banyak 42 mandum. Tapi meunyoe meuninggai syahid, nyoe agak sulit, karena bak teutempuh agak payah, musyikkah. Payah taprang kafé harbi, beuikhlas, beulillah, banyak maka jeuet meurumpok syahid. Kheun ureuëng syahid, lôn han tem tamong. Pakon? Kareuna lôn malée ngon ureuëng peurunoe lôn. Man soe cit tamong? Oh, meunyoe meunan ka keuh tamong ureuëng haji, sabab haji nyang gét that. Karena gobnyan dua pengorbanan, pengorbanan harta, pengorbanan badan. Berarti dua boh korban. Berarti harta payah korban, badan pun payah ba u tanoh suci Mekah. Berarti meunyoe meunan ureuëng haji tamong. Keu ureuëng haji, ka, nyang haji mabrur, droen tamong phon syeuruga. Hai lôn. Hai boh ék, ureuëng syahid meuhantem, droeneuh. Hai lôn. Pakon? Karena nyang peurunoe lôn sigohlom jak haji, lôn malée lôn na ureuëng peurunoe lôn. Sabab geupeugah, meunyoe jak u haji, bék rôh-rôh péng lumo. Pakon? Karena lumo tapeulheueh, ipajoh padé gob. Meunyoe tacok péng lumo nyan, tajak u haji. Trok bak Ka'bah, muwak-wak lagée lumo muwak-wak lam padé gob. Alheuh nyan meunyoe jak u haji, kadang meunyoe rôh meupeubloe tanoh blang, lakée idhin bak kiri kanan, kadang peulom tacatok tanoh blang nyan, tamé cangkôi cap buya, ikab ateueng gob bibée raya ikab. Watée tabloe blang 2000 mètè, watée tapeubloe 2200, 200 teuk pai teubiet. Nyan nyang 200 nyan watée payah lakée idhin ilée, kadang na leubeh ata gob di dalam. Alheuh nyan geukheun lé ureuëng haji, "Ilôn han tem tamong phon, karena sigohlom beurangkat haji, ureuëng malém geumanasik lôn." Geupeurunoe cara tawaf, geupeurunoe cara sa'i, geupeurunoe lôn cara lempar jamrah, geupeurunoe lôn cara com Hajar Aswad. Alheuh nyan geupeurunoe lôn teuntang toh-toh ata nyang hareuem bak ata ihram, mandum geupeurunoe lôn, sehingga lôn paham. Maka roh nyoe ék lôn. Han teutamong lôn syeuruga phon, malée lôn ngon ureuëng peurunoe lôn. Man soe cit tamong? Berarti ulama tamong phon. Ka keuh, meunyoe meunan, ka keuh ulama, ulama tamong, droen tamong. Sabab droen peurunoe ureuëng syahid, droen ureuëng peurunoe ureuëng haji. Kheun ulama, hai lôn. Hai boh ék droen phon. Hai lôn. Pakon? Malée lôn. Kareuna watée lôn duek hidayah jameun, na ureuëng kaya kok seuréng geuintat boh manok saboh papeuen keu lôn. Alèh nyan watée buleuen Ramadhan geuintat jakrong, watée nyan geuintat lé bajée, alèh nyan geujok lé seng, alèh nyan geujok lé keramik, alèh nyan geupeutamong lé tanoh, alèh nyan geupeutamong lé hanoe, alèh nyan geuintat lé beusoe, geubantu kamoe beuet, sehingga ureuëng kaya nyan geupeugöt balée beuet kamoe. Meunyoe hana geubantu lé ureuëng kaya nyan, kamoe kadang hana umpat beuet. Watée hana umpat beuet kamoe kadang kamoe woe. Na ureuëng kaya geukueh mon bor, geuwakaf mon bor keu dayah. Kamoe mangat manoe sehingga kamoe hana jeunuh kamoe duek lam dayah. Na ureuëng kaya geupeugöt teumpat peumandian kamoe, sehingga kamoe enak lam dayah hana teuingat kamoe woe. Alèh nyan na ureuëng kaya geubantu dampur umum kamoe, sehingga kamoe beutah di dayah hana kamoe woe. Uroe nyoe kamoe hana jeuet tamong syeuruga, malée keu ureuëng bantu kamoe. Meunyoe hana ureuëng kaya nyang bantu kamoe han item malém, kadang jameun tatuho kana kamoe jak. Man soe tamong? Ureuëng kaya tamong phon. Di ureuëng kaya syahid tan. Haji han. Seumeubeuet tan. Sapeue tan. Syeuruga tamong phon. Wab dermawan. Nyang keujeuet nyang kaya-kaya ka han ék taseumeubeuet, tamita péng tabantu ureuëng beuet, alhamdulillah. Neukoh babak seuntang dua bak, neupeudong balée ata droeneuh saboh, bék neujampu. Tinggai tanyong, "Abi, teuntang toh lôn peudong balée saboh?" "Oh, teuntang nyoe, gét." Padum nyoe neubi lapak keu lôn Abi kan, ukuran 5 kali 6, beuh, gét. Neupeugöt sampai selesai, beujeuet iduek. Nyan wakaf aju. Nyoe pat balée nyoe lôn wakaf keu dayah. Woe aju, lôn wakaf keu mak dan keu ayah lôn. Seulama balée nyan mantong iduek ibeuet, mak ngon ayah sabe transfer pahala dari droeneuh. Tapi neupeugöt dak jeuet bék kayée bagah brok. Keramik neupeugöt. Dari mandum aju beuton mandum, bah bi nan keudeh. Nyoe kayée enteuk ka patah, ka bocor, ka ini, ka itu kan keramik saboh sidroe. Adakala kulah. Abi, neutunyok lapak saboh, lôn neupeugöt kulah saboh. Ah, padum boh seumén? Kon Abi, lôn droeneuh teurimong beukaji uduk. Oh, alhamdulillah. Kulah aneuk inong jeuet neupeugöt. Gét, alhamdulillah. Peugöt aju. Lheueh neupeugöt, nyoe lôn wakaf keu mak dan keu ayah lôn. Droen dapat pahala, mak dapat pahala, ayah dapat pahala. Innamal a'malu binniyat. Ah, kan lagak nyang kaya-kaya. Peulom mak nyang ka hana lé, ayah nyang ka hana lé. Bék watée na ureuëng mita seudeukah, jok. Seudeukah baju. Lôn lakée meu-e. Leumbut awak lakée, leumbut awak tulak. Ladôm watée na ureuëng mita seudeukah bak lampu mirah, seudeukah ayo. Bi seudeukah baju. Gét preh lé. Di ureuëng mita seudeukah ka idong, neujok-jok 10 kubalek sikureueng. Balek-balek ka meudum. Dum nan kriet ureuëng, ya Allah. Tapi lôn kalon sang gampông nyoe dermawan that ureuëng. Lhée thon di dang dayah kok lagée nyoe, berarti dermawan. Mudah-mudahan beumeurumpok rezeki nyang haleue. Amin. Insya Allah teuh tamaté beuseulamat iman. Dermawan mak, adak neukeubah peue hana guna. Bubloe ju keudeh. Bila mungkin beurangkat umrah. Nyang mak hana lé, ayah hana lé, sumbangan nyang banyak. Bantu. Cukôp rezeki droen kana ladang ibadat droeneuh. Nak beuet kamoe ho, seudeukah kamoe pat, tungku kamoe saho. Peue lom nyang na aneuk gadih rumoh, ka jeuet meuli keumang punyueng aju. Tungku le nyang gohlom kawen. Nyan, teuk tinggai meurumpok ngon abi sagai. Abi duri keudroe teuk toh nyang geujok. Hah? Abak tungku ramé teuk. Ah, meunan. Bukai lé mak, bék panyang lé bak tungku nyan. Jadi, nyoe dayah nyang keupeuet. Dayah teumpat tameurunoe ileumé agama. Padum boh ileumé Teungku wajéb tameurunoe? Lhée. Kok bisa lhée Teungku? Saboh uroe Nabi neuduek lam masjid. Ata kheun Nabi, "Al-masjid baitikum," masjid rumoh lôn. Watée Nabi duek lam masjid, tiba-tiba trok sidroe ureuëng beujubah putéh, ôk sangat leubat itam. Geutamong aju lam masjid, geuduek meupok-pok teuôt ngon Nabi, hana beukasan safir. Maksudnya, hana unta, hana guda, hana keuleudée, hana sapeue. Kok tiba-tiba teuduek dikeue Nabi meupot-pot teuôt. Sahabat takjub geukalon, "Soe nyoe? Soe nyoe kok bisa teuduek dikeue Nabi meupot-pot teuôt?" Kon cuma teuduek mantong geuteumanyong, "Ya Muhammad, akhbirni anil iman." "Ya Muhammad, peugah bak lôn kiban geukheun iman." Nabi jaweueb, "Iman pada Allah, iman pada Rasul, iman pada malaikat, iman pada kitab, iman hari kiamat, iman qada dan qadar." Geujaweueb lé gobnyan, "Sadaqta, sadaqta, benar engkau, benar engkau." Sahabat hireuen geuh, lheueh tanyong peugah beutôi, soe nyoe? Hana meusoe lom. Geutanyong keudua, "Ya Muhammad, akhbirni anil Islam." "Ya Muhammad, peugah bak lôn kiban geukheun Islam." Nabi jaweueb, "Nyang geukheun Islam, mengucap dua kalimah syahadah, sembahyang, puasa, zakeuet, haji, manistata'a ilaihi sabila." Geujaweueb lé gobnyan, "Sadaqta, sadaqta, benar engkau, benar engkau." Sahabat sama-sama hireuen, peue jeuet lheueh tanyong peugah beutôi. Geutanyong keu lhée, "Ya Muhammad, akhbirni anil ihsan." "Ya Muhammad, peugah bak lôn kiban geukheun ihsan." Nabi geujaweueb, "Nyang geukheun ihsan, an ta'budallah ka'annaka tara, fa illam takun tara fa innahu yarak." Engkau menyembah Allah seolah-olah engkau melihat Allah. Jika tidak bisa engkau melihat Allah, Allah melihat engkau. Geujaweueb lé gobnyan, "Sadaqta, benar engkau ya Muhammad, benar engkau." Geutanyong keupeuet, "Ya Muhammad, mata sa'ah?" "Ya Muhammad, kapan kiamat?" Watée geutanyong kiamat, Nabi geujaweueb, "Ureuëng nyang tanyong hana leubeh teupeue daripada ureuëng nyang jaweueb." Inan baru paham malaikat, baru paham para sahabat, rupanya nyang teumanyong dikeue Nabi adalah malaikat Jibril. Nyan baru paham. Watée geutanyong pajan kiamat, geujaweueb lé Nabi, "Ureuëng nyang tanyong hana leubeh teupeue pada ureuëng jaweueb." Rupanya malaikat Jibril. Nabi hana geupeugah pajan kiamat. Karena kiamat nyoe hana nyang tahu, cuma Allah. Bukan Nabi tak paham. Nabi kekasih Allah, tapi hana geupeugah pajan kiamat. Tapi na si ureuëng nyang tuléh-tuléh kiamat, geupeugah 2016, hana jadeh geupiseuk 2018. Nyang piseuk lom 2020. Hana peue-peue. Nyan ijtihadiyah gobnyan nyan. Ijtihadiyah gobnyan nyan. Hana masalah. Nyang namun kiamat hana nyang tahu. Hana nyang tahu. Jadi gobnyan mungkin hana buet piseuk-piseuk kiamat keudroe. Nabi sendiri hana geupeugah pajan. Nyang na Nabi sebut tanda-tanda kiamat. Nyan na Nabi sebut. Antara laén tanda kiamat, ureuëng kasiah ariyah berpakaian telanjang, nyan tanda pertama. Nyang kedua, berjalan tanpa alas, berarti ureuëng jak hana lé ngon tapak, mandum jinoe jak ngon punggong, maknanya ka banyak kenderaan. Nyang ketiga, kheun Nabi, ka ramé ureuëng geumbala. Maksud geumbala, ka ramé ureuëng meukat ngon ureuëng meubloe. Inoe sakana tanoh bina jalan, tambak aju. Gleng aju tameh-tameh meupeuet boh, gantung keurupuk-keurupuk, mita musém-musém kupi. Hana ureuëng bloe, cawoe-cawoe jieb keudroe. Cit ka meunan wa uroe teuk. Eunteuk maken akhé zamon, ubena keudè meubloe keuluwarga droe. Akhé zamon lom, eunteuk keudè droe bloe keudroe. Saboh keudè peugét keu kama, saboh peugét untuk meukat rumoh, saboh meukat, saboh kama. Adi beudôh éh, jak bak keudè, cok péng tiek langsot, cok bak manok dua boh crôh. Eunteuk hana sira, cok péng 1000, bloe sira teuma. Langsot droe lom. Eunteuk cok péng nyan beulanja peuduek bak sot lom, bloe keudroe, uek keudroe. Akhé zamon singoh meunan. Nyoe tanda donya ka kiamat. Inoe kan ka ramé ureuëng meukat kan? Alheuh nyan, ka ramé ureuëng memperbaguskan masjid. Masjid inoe meupeulagak-peulagak aju. Tapi bèk nak tham panitia. Cit ka ituntut lé donya nyan, ka ilakèe. Jadi ureuëng meukat pih ka ilakèe donya nyan. Abèe nak tham-tham ureuëng meukat, bèk singoh na ureuëng meukat nyoe bèk ka meukat lé teukeu kiamat. Hanjeuet. Lagèe tuboh ituntut keuneuk maté, tuboh ituntut keuneuk maté, kana tanda, ôk ka putéh, punyueng ka kle, mata ka rabon, teuôt ka leumoh, gaki hana paih lé. Watèe tasôk silop, sipak-sipak ilée peuet goe barô sôk. Hana langsong ju sôk, meunan ka meunoe-meunoe aki ka payah beuet-beuet. Ha, nyan pih watée sôk silop, payah tulak silop, beumeutheun ngon tembok ilée barô sôk. Nyan tanda berarti ka malaikat Izrail karab toe nyan. Jadi tanda aju, meunyoe model silop sipak-sipak ilée nyan karab toe nyan. Nyan tanda geutanyoe keuneuk meuninggai. Meunan cit donya tanda keuneuk kiamat, ka le tanda-tanda. Lôn ulang bak bunoe, mak. Jadi pertanyaan malaikat Jibril bak Nabi bunoe kan tiga. "Ya Muhammad, akhbirni anil iman. Ya Muhammad, akhbirni anil Islam. Ya Muhammad, akhbirni anil ihsan." Watée malaikat Jibril tanyong iman, menandakan wajéb meurunoe ileumé tauhid. Watée malaikat Jibril geutanyong Islam, menandakan wajéb meurunoe ileumé fiqah. Watée malaikat Jibril tanyong ihsan, menandakan wajéb meurunoe ileumé tasawuf. Berarti lhée boh ileumé wajéb meurunoe. Tauhid, fiqah, tasawuf. Dari pertanyaan malaikat Jibril bak Nabi. "Ya Muhammad, peugah bak lôn kiban iman." Tanda wajéb meurunoe tauhid. "Ya Muhammad, peugah bak lôn kiban Islam." Wajéb meurunoe ileumé fiqah. "Ya Muhammad, peugah bak lôn kiban geukheun ihsan." Wajéb meurunoe ileumé tasawuf. Berarti tiga ilmu hanjeuet tapisah. Pertama, ileumé tauhid. Ileumé tauhid, ileumé fiqah, ileumé tasawuf punya guru-guru besar mandum-mandum ileumé. Guru besar ilmu tauhid Ahlussunnah wal Jamaah, Abu Hasan Al-Asy'ari, Abu Mansur Maturidi. Nyan guru besar tauhid Ahlussunnah wal Jamaah. Guru besar ilmu fiqah Ahlussunnah wal Jamaah mazhab peuet, Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Nyan guru besar fiqah Ahlussunnah wal Jamaah. Guru besar tasawuf Ahlussunnah wal Jamaah, Abu Junaidi Al-Baghdadi dan Imam Al-Ghazali. Nyan guru-guru besar Ahlussunnah wal Jamaah. Guru besar tauhid Abu Hasan Al-Asy'ari, beliau awai Mu'tazilah. Geuhnyan memahami Mu'tazilah, alheuh nyan pernah saboh malam bermimpi Rasulullah meulumpoe keu Nabi. Nyang keujeuet, soe nyang pernah meulumpoe keu Nabi, insya Allah asoe syeuruga. Karena peugah lé Nabi, "Man ra'ani fil manam faqad ra'ani haqqan." Soe nyang pernah kalon lôn lam mimpi, lam teungeut, nyan asli lôn nyan. Dan Iblih barangkapeue jipeurupa, tapi Nabi Muhammad han jipeurupa lé Iblih. Iblih barangkapeue jipeurupa, tapi han jipeurupa Nabi Muhammad. Maka soe pernah kalon Nabi lam lumpoe, nyan asli Nabi nyan. Asli Nabi. Insya Allah asoe syeuruga. Teuma dubnoe kamoe, na pernah ka meulumpoe keu Nabi tanyoe mak? Hana pun tanyoe, hana ureuëng peugah. Asa ku ih malam lumpoe, ilée asée pungo nyan, hana ureuëng lumpoe. Ilée ibu nyang nyan. Hana pun tanyoe, hana jeulaih lumpoe lôn. Na nyang geuntée maop deh ku ih malam ku. Neupeugah kan, meunyoe peureulée meulumpoe keu Nabi, beuleu ingat keu Nabi, nyan insya Allah teubawa mimpi. Na sidroe murit ijak bak gurée, "Wahai guru, na lôn. Lôn pingin lôn jak meulumpoe Rasulullah, hawa lôn meulumpoe Rasulullah." Geukheun lé gurée, "Nyoe, nyoe, hawa that, hawa that." Kheun gurée, "Sigohlom ka éh ka pajoh keu masen." Ijim pikiran ni, urusan meulumpoe keu Nabi pajoh keu masen. Nyang beutôi neupeugah, "Nyoe, sigohlom ka éh ka pajoh keu masen, ka éh laju bék keujak-jak ié." Brat buet ka, nyang lagée nyan. Ibeudôh murit nyan, ibloe keu masen, ipajoh teuk. Iéh ju hana jak ié. Beungoh uroe, ijak bak gurée. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kiban? Peue na?" "Kon lumpoe buklam." "Peue lumpoe?" "Sang-sang lam lumpoe lôn, lôn kalon ié laôt kok jai laôt. Ié laôt krueng kok jai ié." Watée sigohlom ka éh na ka pajoh keu masen? Na. Na ka jak ié? Hana. Ikah sigohlom ka éh tinggai keu ié. Makanya imé lam lumpoe. Kon keu Nabi tinggai, keu ié tinggai, keu nyan nyang deuh. Nyan cara geupeurunoe lé gurée. Makanya, Toh nyang brat ingat, nyan nyang imé lam lumpoh. Toh nyang brat ingat. Meunyoe brat ingat keu Nabi, insya Allah hadir Nabi lam lumpoh. Abu Hasan Al-Asy'ari lhée goe geulumpoe Nabi. "Wahai Hasan, jalankan sunnahku. Wahai Hasan, jalankan sunnahku. Wahai Hasan, jalankan sunnahku." Lheueh meulumpoe keu Nabi, geumeudebat aju ngon bapak tiri geuh, Abu Ali Al-Jubai. Geumeudebat dua, antara laén debatan gobnyan dua. Kheun Abu Hasan Al-Asy'ari bak Abu Ali Al-Jubai, "Ureuëng maksiet, meunyoe maté, peue lam syeuruga, peue lam nuraka?" Geutanyong lé Abu Hasan bak Abu Ali Al-Jubai. Geujaweueb lé Abu Ali Al-Jubai, "Ureuëng maksiet meunyoe maté wajéb nuraka." Wajéb geukheun, wajéb nuraka. Wajéb, wajéb. Geutanyong keudua, "Meunyoe ureuëng taát maté, wajéb syeuruga." Oh, meunan. Meunyoe aneuëk miet maté, ban lahé maté aju, maksiet hana teumé peubuet, taát hana teumé peubuet, ho geupasoe lé Allah? Nyang keunan Abu Ali Al-Jubai hana debat talé. Hana geupasoe lé Allah, sapai jih hana peubuet sapeue. Nyang keunan debatan jih panyang debat. Sampai dudoe geubeudôh Abu Hasan Al-Asy'ari, geuék di ateueh mimbar, geupakèk bajée dua lapéh, geusuet silapéh. Lagée nyoe lôn leupas jubah lôn, meunan lôn leupas aliran Mu'tazilah nyang geukisah aju Ahlussunnah. Inan kheueh Abu Hasan Al-Asy'ari geutuléh sifeuet 20. Geutuléh wujud, qidam, baqa, mukhalafatul hawadits, qiyamuhu binafsih, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayah, sama', basar, kalam. 13 boh. Seumasa gobnyan na sidroe teuk ulama, Abu Mansur Maturidi, geutamah gobnyan tujoh. Jeuet lah 20. Geukheun teuk sifeuet 20. Maka jih guru besar Ahlussunnah wal Jamaah, Abu Hasan Al-Asy'ari, Abu Mansur Maturidi, gobnyan nyang bersanad kepada Rasulullah. Nyan Abu Hasan. Makanya watée ureuëng meurunoe iéleumé tauhid, bék lhok-lhok that. Nyoe ka brat lhok takot ka tali seumayang teuk. Neujaga mantong, bék na kalimat, peuet boh kalimat nyang mengarah kepada Allah. Peuet boh kalimat bék mengarah kepada Allah. Yang pertama, kalimat aina, di mana Allah? Nyan bék na. Kalimat aina, di mana Allah? Nyan bék na. Yang kedua, bék na kalimat kaifa, bagaimana Allah itu? Kiban Allah nyan? Peue lagée meunoe, peue lagée pulan, peue lagée pulen? Tidak boleh. Hanjeuet na kalimat kaifa. Yang kedua, hanjeuet na kalimat kam. Kam. Berapa Allah? Berapa Allah? Jangan ada kalimat kam. Yang keempat, kalimat mata. Kapan Allah itu ada? Nyan jangan. Padum boh kalimat? Peuet. Aina, di mana Allah? Kaifa, bagaimana Allah? Kam, berapa Allah? Mata, kapan Allah itu ada? Nyan bék na mengarah kepada Allah. Karena Allah jangan tanya di mana. Allah tidak bertempat. Bukan di langit, bukan di bumoe, bukan di timu, bukan di barat, bukan di tunong, bukan di barôh. Pace Allah, ma'ana, Allah sajan tanyoe. Kon toe zat, toe sifeuet, geukheun makam muraqabah. Peue makam muraqabah? Holang tajak geudeungoe lé Allah, geuteupeue lé Allah, dan geukalon lé Allah. Nyang geukheun makam muraqabah. Saboh teuk makam syuhud. Makam syuhud, peue nyang takalon tayakini Allah peujeuet. Takalon boh u, boh u nyan Allah peujeuet. Takalon boh bak teubée, teubée nyan Allah peujeuet. Takalon boh plam, boh plam nyan Allah peujeuet. Nyan geukheun makam syuhud. Ha, jadi, Allah hana bertempat, kon di langét, kon di bumoe. Teungku, watée tameudoa peue jeuet jaroe u langét? Jaroe u langét kareuna rahmat di langét, beureukat di langét, wahyu di langét, maka mandum di langét, maka meunoe doa. Ma meunyoe seumpat beureukat di langét, wahyu di langét, dumpeue, miseue di bumoe mandum, beureukat di bumoe, wahyu di bumoe, rahmat di bumoe, meunoe-meunoe. Nyoe ka na idéh mandum. Meunoe doa. Kiblat salat, Ka'bah. Kiblat doa, langét. Kiblat sujud, bumoe. Kiblat salat, Ka'bah. Kiblat doa, langét. Kiblat sujud, bumoe. Makanya, bèk peugah keu dalil, beuet jaroe u langét. Bukan Allah di langét. Maka jih beuet jaroe meudoa kan bermacam cara beuet. Na nyang meunoe. Na nyang meunoe. Na nyang meunoe. Na nyang meunoe. Boleh. Barangkali jeuet, tapi nyang lagak gandeng dua. Ya, lagak gandeng. Na nyang meunoe, boleh. Na nyang meunoe, boleh. Na nyang meunoe, boleh. Karena Nabi watèe geumeudoa, watèe salat istisqa, geubeuet jaroe Nabi sampai deuh putéh-putéh Nabi, berarti manyang geubeuet jaroe. Boleh. Hai Teungku. Tapi na watèe Teungku Imum baca doa, amin geuseuôt, tapi jaroe teuboh pha, nyan kiban? Nyan nyang peuduek jaroe teuboh pha, nyan doa pasrah. Iga nyan meunoe sidroe, "Ya Allah, neubi pih jeuet, hana pih jeuet, ya Allah." Pasrah that, hana meudeh meunoe nyan sidroe. Makanya watèe beuet jaroe beugöt beuet meunoe. Bèk watèe lakèe BLT sagai göt jaroe. Watèe meudoa beugöt. Ha, meunoe. Leubeh lagak lom watèe meudoa mèt-mèt teulunjuk. Nyan leubeh lagak lom. Mèt-mèt teulunjuk. Ha, nyan leubeh lagak lom. Mèt-mèt teulunjuk. Nanti na hikmah teutanyong teuh bak abi teuh seumeubeuet, teupeu hikmah banyak. Jadi, Allah tak bertempat. Teungku na lagoe ayat, "Ar-Rahmanu 'ala arsyistawa", Allah ya Rahman bersemayam di atas aras. Jadi kok bisa neubeuet bersemayam? Kan istiwa Teungku, mana istiwa duduk? Oh, istiwa duduk. Iya. Meunyoe istiwa duduk, aci boh makna watèe geukheun lé imum-imum besar. Biasa meuseudang imum Masjid Islamic Center, imum Masjid Raya Banda Aceh, imum Masjid Istiqlal Jakarta, imum Masjidil Haram, imum Masjid Madinah, kiban geukheun? "Istawu sufufakum. Istawu sufufakum." Nyan meunyoe sempat kheun tanyoe, peue kheun? Soalnya ureueng hana kuteupeue peue tai kheun. "Istawu sufufakum." Mana istawu, rapikan saf, rapatkan saf. Cuma tanyoe ureueng Aceh, makna ju langsung, saf, berdepat dan berapat. Nyan ureueng Aceh. Tapi meunyoe ureueng laén, "Istawu sufufakum. Istawu sufufakum." Jadi, meunyoe taboh makna istiwa, maknanya duduk, watèe kheun istawu sufufakum, peue geuyue beudah, peue geuyue duek. Watèe kheun istawu sufufakum, geubeudah ureueng meuduek mandum. Tetap leng, "Hoi, peue duek? Saya yue duek." Ilong makna kheun istawu, lôn yue rapikan saf, rapatkan saf. Makana istiwa bukan makna duduk. Nyoe kheun Imam Maliki itu maklum, serahkan kepada Allah. Tapi ulama-ulama yang lain berpendapat bahwa Allah tidak bertempat. Malah tapeugah Allah geuduek di ateueh aras. Aras sendiri hana jitupat Allah. Aras sendiri hana jitupat Allah. Kiban tanyoe mengaku Allah di ateueh aras? Nyang ka sama lagèe ureueng peugah pancuri dalam rumoh, rumoh sendiri hana jitupat pancuri. Tanyoe ngaku pancuri lam rumoh, keu rumoh hana kutupat ilong. Maka meunan keu aras sendiri hana jitupat Allah. Maka Allah itu wujud, Allah itu ada. Tapi Allah tidak bertempat. Laisa kamitslihi syai'. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Tidak sekufu dengan Allah, tidak ada yang sama. Makanya Allah wajib wujud. Makanya Allah neupeujeuet arwah ngon malaikat. Arwah tidak bisa dilihat, malaikat tidak bisa dilihat. Malaikat, kita beriman bahwa malaikat itu ada. Jadi dum malaikat mantong payah tameuiman karena ada, bak Allah Taala bèk meucéh beudeuh barô meuiman. Tidak. Maka Allah geupeujeuet lah malaikat ngon arwah. Arwah ka hana deuh kan? Hana. Walaupun ureueng na bah malam Jumat keubah bu biôk bak dapu, geuwoe arwah pajoh bu. Nyang meunyoe biet-biet geuwoe arwah ka pajoh bu, nyang habéh eungkot bak geulakèe. Mungkin geutamong lam kama tanyoe beulaku meugapeue-gapeue laju, ho, eungkot bak keubah. Nyan dagun laén nyoe na bak dapu. Hana nyan kon. Teuma haba ureueng jameun kadang tanyoe han ék taboh pham. Maksud ureueng jameun neuk malam Jumat keubah bu, maksud jih neuk malam Jumat khanduri bu neuk niet keu mak. Basa ureuëng awai hai taboh pham tanyoe, payah tanyong bak ureuëng leubeh-leubeh lom tuha lom. Nyoe, hai dum bahasa ureuëng Aceh hai taboh pham, apalagi makna Quran, makna hadis. Kadang geukheun lé